sean bienvenidos a un nuevo video del día de hoy, que es día viernes. Ya estoy estresada porque llevo más de 10 intentos tratando de hacer este video de comida y no puedo. Bueno, pues como verán, vamos a hacer un video con una fogata porque, saben, ya hoy es Viernes Santo, no hay gas. Rayos, señorita, ¿qué más me puede pasar en esta vida? ¿Volverse a acabar el video? No, esperamos que no. Bueno, estamos con una invitada muy especial para mí. Va a aparecer aquí en 3, 2, 1. Mi mamacita chula es ella. Así que ella va a ser la que me va a ayudar a terminar la comida que ya llevamos mucho tiempo. Miren, ya está casi todo. Les vamos a enseñar la fogata. Lo demás, la comida, que ya casi todo está. Por tanto, día 18 de cuarentena. Nos preparamos con comida, con verdura, con arroz, con frijoles, pero no pusimos gas. ¿escuchan ese sonido tan bonito? Bueno, pues ya casi todo está acabado. 10 intentos y no sale nada. Así que vamos a enseñarles y lo demás que falta. Este es el hígado delicioso. Estas son verduras para una salsa. Ustedes también pueden hacer una salsa al gusto. Las verduras. ¡Qué delicia! Ya está el rico pollo. Como vieron, ya casi terminamos y nosotras, bueno, yo cometiendo errores y pues ahí terminando los videos por accidente porque soy nueva. Denle like por mi error. Ay, corre, mamá. Les enseñaremos la fogata. ¡Ay! ¡Me quemé! ¡La silla está caliente! ¡Ay, ya, pues! Les enseñaremos la fogata. Un poco austero. Gracias a mis hermanos. ¿Verdad, mamacita? Ah, sí, claro. Todo se ve un poco austero y muy negro, digo, porque estamos cocinando con leña y mis ollas y mis sartenes van a ser los paganos, pero va a quedar más rico porque la comida con carbón o en leña sabe más rica. Y no tenemos como por qué decir, ay, no se puede. Siempre tenemos que buscar soluciones. Ya. Día, ¿qué? 18 de cuarentena. A partir de hoy cocinaremos con nuestra nueva estufa de leña. Ya oyeron a mi mamacita. Háganlo. Ay, busquen Aparte soluciones. vamos a tener que... ¿Estás grabando? Sí. Ah. Lo único más, vamos a tener que volver a lavar la ropa porque no sabíamos y ya se humeó y va a apestar a leña. Miren, ahí está la fogata. Qué chulada de fogata. Ya hasta me quemé. En la silla en donde está ese chico sentado está caliente de las orillas. Y como tengo falda, miren, como tengo falda, pues ya vieron. Ay, Dios mío, y me quemé. Ay, y lo siento por esa falla. Bueno, pues como vieron, ya después de tantos intentos, está el hígado con la horcha quemada, como dice mi madrecita santa. Ay, madrecita santa. Y así que tendré mucho cuidado esta vez porque no quiero hacerlo de nuevo. Van a traer los garbanzos. Era la olla express que traen allá. Allá está. Y dejamos un despapalle por aquí porque no nos ha dado tiempo. Miren nada más. No, hay que levantar. Sí, pues sí, ¿verdad? Bueno, y pues es hora de limpiar aquí. Pues esta cebolla todavía sirve, nada más usamos la mitad. Este limón todavía sirve. Y a tirar la basura. Listo, terminaremos en 3, 2, 1. Volvió a hacer que aprendiera. Ahí está, limpiecito, todo bonito. Y ahí está mi hermano. Me molesta. Oigan, y puede haber un lugar, un video muy interesante, que yo soy la peluquera de esta casa. Bueno, aunque mi mamá sí nos lleva, pero aunque si les veo el cabello largo, se los corto. Bueno, aunque este chico no se deja. Como les decía en el otro video que no fue otro, fueron 10 videos. Les había dicho, había grabado de que no solo iba a ser mis videos de cocina, sino que también de videojuegos, o como dicen mis hermanos que se llame,
que no sé cómo es, de bromas, de cocina, de mi mamacita, de live, de TikTok, de todo, voy a hacer videos. O sea, tengo de todo, pero sí tengo de todo. Y empezaremos a hacer el arroz, pero... También en niña. Ajá, también en niña. Dice mi mamá que se tardaría más, y obviamente se va a tardar más. Y a lo mejor nos queda medio batido. Sí, batidito, pero rico. Y esto sí, en esta casa no existe un quemado. Todo es dorado. Dorado. ¿Verdad, mamacita, que es dorado? Ah, claro, a mí no se me quema nada. Es Solo dorado. se doro. Ya veo. Bueno, que este video no es de juego, risa ni nada, pero es para que aprendan a cocinar como yo, que yo cociné desde los 6 años. Y mi hermano va a salir con huevo con chocolate y chocolate con huevo. ¿Ah? Por favor, Al menos yo no hice dilo a la cámara. Al menos yo no le puse chocolate al huevo y huevo al chocolate. Se los dije. Molesta mucho ese vato. Y me lloraron los ojos de nuevo. Bueno, y pues después de una pausa muy larga, vamos a hacer ahora la salsa, como verán. Bueno, pues la vamos a molcajajar. Es una salsa de molcajete que es una muy deliciosa, ¿verdad, mamacita? Ah, sí. Sí estaría molcajándolo bien. ¿Y cuántos? ¿Dónde está el molcajete? Ahí está el molcajete. O si quieres, yo me paso por acá y tú por acá. No, cuídame. Estas salsas de molcajete, para mucha gente, incluidos nosotros, saben más ricas que las compradas en la tiendita o que las hechas en la licuadora. Y las piedras, bueno, la piedra del molcajete y a esa bolita, como que le dan un sabor más rico. Más íntimo. Bueno, y ya pusimos a cocer el arroz. Verán el proceso. Está bien fuerte el juego. Y pues este es el proceso del arroz. En leña. Y aproximadamente le vamos a poner ¿cuánta agua? Pues le vamos, no me acerques tanto tu video, porque si no, le vamos a poner, si por medida de arroz son 3 de agua, como está en leña, pues se va a cocer súper así y va a quedar crudo. Entonces le vamos a poner 2 más, o sea 5. ¿Te estás quemando? Pues ya, escúchale, papá. Bueno, y seguimos con la comida, con el rico caldo ¿de qué era? Ah, ¿de qué? Caldo de hígado. No, no es caldo de hígado. Caldo de arroz con papitas y hígado. Bueno, ¿cómo? Caldo de verduras. Caldo de verduras con arroz e hígado. Y nosotros creímos que se iba a tardar mucho más, pero miren nada más cómo va hirviendo. Ahí está, miren. Hirviendo de maravilla. Bueno, pues empezamos a enseñarles el arroz. ¿Qué creen? Estamos a punto de terminar y comer nuestra comida Nuestra comida para comer. Miren, ya empezó a hervir el arroz. En unos momentos seguimos el video. Bueno, en unos momentos se va a terminar el video. Mi hermano ya se está calentando tortillas, ay Dios. Les voy a decir algo. Síganme en like, en TikTok y en Instagram y Facebook. Y en Facebook. No me tienen que seguir. ¿Sí? No, ¿En Facebook? ¿Sí? No, porque no tengo canal. Y también sigan a mi mamacita chula. Les vamos a dejar en la cajita de descripción sus redes sociales, mis redes sociales. Y nuestros ojos chillones por un momento. ay, bueno, pues ya quedamos bien apestadas. Ya quedamos bien apestadas con los ojos chillones. ¿Cuánto le falta para el arroz?
Yo creo que ya como unos 10 minutitos y ya comemos. Y les vamos a mostrar cómo queda nuestra comida en una estufa de leña. ¡Ah, los ojos! ¡Ah! Bueno, pues ya vieron. Y aparte será su decisión en dónde quisieran hacer la comida. Como nosotros nos quedamos sin gas, también pueden hacer esta cosa o poner más gas si es que están trabajando los del gas. Porque no trabajan los del gas, pero bueno, pero también podrán hacer esto. No sé, ustedes pueden hacerlo a su gusto. Y en unos 10 minutitos volvemos. Y ya pasaron los 10 minutitos y nuestro arroz ya está. Todavía está líquido pues porque nos pasamos un poquito de agua. Pero está bien cocido, rico, delicioso. Gracias a mi mamacita. Y ya vamos a poner la mesa, calentar las tortillas. Vayamos a ver. Bueno, nada más les voy a mostrar el comal. Y ya. Ahí está. Y pues por fin, de tantos videos intentados, este es el correcto. Y terminamos de cocinar. Bueno, que cuando estaba haciendo el video ya estaba todo avanzado. Miren nada más el arroz, la salsita, las tortillas. Calentamos agua para gelatina. Y mi mamá ya va a meter la verdura. Y después de todo, a comer los garbancitos, el hígado y a disfrutar. Ya están sirviendo. Quédense para ver el resultado. Ya está la verdura, el arroz, van los garbancitos. Y el resultado quedó así. Solo le faltan sus tortillitas, su salsita y a comer. Ah, y el limón. Si es que quieren, pues le pueden poner limón. Y eso es todo el video. Gracias chicos, suscríbanse, den like y comenten.